1900 49 Khrihfabu zung rak tuah ai mah cu hrawnghrang ahcun a rak piangthar cangmi si. Hi a sullam cu Thantlang peng lei khin a va kal deuh rua i mihlim hna si kan i va tong i hmasa bik maw hi kan nih Hakha peng lei i mihlim cu Vaibai pa a si. Mah cun thlacam te hna, phungchim te hna, ngai mi si, hlasak zong huam tak mi si. Mah cu civui ahcun hla ka sa ve lai tiah min ka pek. Mah cu ho min an cung an hngal ve lo cu mu. Sa ve ko seh an ti mah cu a hnu ah kan sipen pa nih ka theih i ka pa ka chimh. Sakcam hlah hram lei cu hung te si. Ka mi hmai kan khak lai lo ti sipin pa si. Cu se sipin pa zeitik ka va thlauh ve ti lai. Ma cu ku na rak thei ma sa lo te thei la. Kum lei hla sak lai ka theih lo cu ta. Ma cun ni ci vui cu va si cang ko. Hla cu kun thiah si cang. Atu ah loklung kan u nih solo kan sak piak lai tiah an ti. Kai te pulpit cung ah cun pakhat lawng va si bi cu sak awk cu va si ko. Tha tein chuning fok te kha ken ve an ti. Ki ngen ngai do sha amah le amah kha ti sak a kut kha vai ti amah le amah kha Zion ngaknu le tlangval nan zihmui le nan powder ni a ka namh tuk vancung kainak an dawnh. Sak ni si ka sak ni kan si pen pa cu ai ko te mi hmai man khap lo nu cu sak ter ti lo rak chim ko nang ma bia ngai lai ti ti kan na kan leng lai sa ba ba pa cu ka pa nih oh na kan leng ram lai ti oh ku kan leng ma thu tuah khan na uni bia ka cha ma cu zei dang ka si lo hlasak zong sa thiam ve ko na na ma cu o zong a ve sa ti lo he hi nu cu hla zong sa ti kha sa tha tiah na u dan ti ka pa nih chim mei ka u pa ling pa rung hu nin zei a ngal lo rung hu cu thlarau ngei lo Pathian thlarau cu keimah chungah a ummi a ummi cun ka sak i amen ka ti si. A ka zumh lo si cun an duhnak poah chuak seh. Zei paoh ka chimh khawhmi si ter ti kha ka pa nih a na thinlung hlah na u ti ca khan kei thin bia ka si ko na thin mi ca hmaan men ko lai tiah ka pa nih a rak lem a thin ti ta rak kong sipin pa na ca kha ti si. Bai bai pa kong siseh.